te bang hiam cih leh, hih bang hi na, ken bel hih bang dan hi zong hong kikhawm zong ngaihsun het lo mi bel hi. Ko bang khon a vai bangmah ka kikhawm zong li khat mah khawng ka ngah liakliak tawh ka ngaihsun hi bel. Bang a le suipi mahmah kibang lai sa hi. A ngah lo peuhmah hi. Ka lungsim sungah. A beisa pan a kipan, a beisa ka cih ciang kei bel tu hong kingen ning kei bel. Bang hang a tuni tak ta dia kei ding ka hiam cih leh, ka dinna a thu bel hong thei bel om ding nam cih teh hong thei lo tu na om kha uh leh. Vengte mahmah hong thei lo nang kuan a koi pang kai na nang hong ci a ciang a. La hong mai na mahmah bawng khan le ka min la thei lo, kua la thei lo a ciang a tawng tu zong na om thei kei ciang a. Ei bel ka min bel mah sia Cin Khan Pau hi. Tenna bel Tuisa hi. Tua ciang innte Pu Cin Suang Bawm Cin a, Elizabeth Suang Bawm Cin. Ka naupa min Nai Pian Cin. Pian. I sinu, i nei ma tawh za leu hui. Than Mual a. I phu, i sinu hi. A pasal i upa. Yang ka cihsa mah bangin a no pawlpite, i tate, siamahte le siate, pate pan a pawlpi thu i khempeuhte le i tek kum bel ngangkua ding hong sepsak bawlsakna te khempeuh tungah nong sepsak thu nong ngetsak man hun nong zatsak man ko mipi hong tamsak te. Ko unau khawng le ko nupa khawng le ko pahtak khawng teng ka lungdam. Tua ci lo ka ngen ding a um kei hi na. Dan ni khawng teng na Japan le nong ngen ci zong le lai ciang. Thong ngen a song nong bel sak ka deih a bang hiam cih leh, a tate nong ta laite pasal nih le numei nih om lai a. Hi na. A numei tengel sese ngamdang om lailai. Tua kikal a nu hong sih sa. Tuni a u lam. Tho lamte nupa zong Zangkong a pai kik leh Mangkhian mong bek om ding ahih ciang a. Sanggam numeite, a sanggam numeite, thasiat luat loh nadingte pan a kipan, u lamte a na pai ding mah zong Mangkhian mong bek khawng bel u langin pai kik ning ci-in a zui zongin a, a zui kei phial mah zongin a. Amau kong biang bang tua di amau unau teng a ding tun bel. Nu la om nawn lo, pa la om nawn lo, ute a liante teng bei khin ta ciang a tangah taktak suak ai takte. Thu nong ngetsak ni dung, a beisa nong ngetsak, mah nong ngetsak, bel na ding uh. Inn a zahtakna lian ding tua. Kong ngen ni. Bel pa sia pa. Tong khangnote laklak khawng a pen siamah nu na tamzaw ko sang naupang teng pen hong hilh zaw dan hin, hong hilh zaw dan hin ah khat ve bang siamah nu bang thunuam mahmah. Dam pua cihcih nang maw ci, na neu lai kua sang kah na ia cih zah dong a khangnote lakah phawk den ding a mate. Khangnote le zaw kilawm ding khawng le lo hong ci thei zia mah biakinn la pongman in nang na sang naupang dingin koi mun khawngah kah ngei na ia cih khawng dot ciangah pen khat vei a dia hi dan ding zong sa lo mate nung deuhdeuh Pasian kiangah i ap ding mahmah zong thupi in teh. Tua khit ciang tun hehnepna hong pia ding hun ah a sami pah nin la ut tantan Sia Kim in hong zatsak le mate. John Lungdamna a khan lian 11 a neu 25 pan ah 26. Tua ciang Jesu in keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei ngum mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. A nungta kei ngum mite si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam? Khristu Topa lungdamna Lai Siangtho hi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen. Tuni ia kia dingin ah U Cing Cing in ah i hong nusiatna ah siapa in ah nang hun hong zang le teh cih manin ah ngensiamna kilawmna om ta kei leh hun khat hong zang ding suak ing. Na dang khat in hi leh a leitung vai in ah zong sanggam khat hi in ah a hehnem ding lampang awl hi leng na pawlkhat cih dan le ei zong hehnepna khawng a kideih ding pawl khawng hi zaw hi. Inntek nu bang tawh kithuah mahmah. Aw, lumuzi pai ahi leh khatvei le phun hong pai sek, tuisau pai sek, tuipial pai sek, koi ah mate sihna nopna pai in ah Halkha nangawn ah pai. A tate it lua i cia zan ni a Topa i cih dan koi nangawn pai ka hiam cia lunghawh nangawn na pai ung e. Khat vei pai. Ka pai uh leh a man bel tua lunghawh ah thungen thei a kicih pen RC te hi ci. Ka va pai uh leh ko upmawh dan na hi lo. Ko unau bel ka thu khial ei ci. Tua pan khel pah vingveng maw. Pai nawn lo. Amah tuamsap in a tuamtuam khawng nei kei ci. En, RC dan ma khi khawng khinsak ding i sak a le na hi kei ve e ci. Cih zah dong in a mante a kithuah mahmah hi in a. Ko sungah, ko phung sungah zong a thunuam kam tam mate mi khempeuh a gualhuaisak mahmah hi in a, phawk mahmah. Tu in a, Paulangte maw, dia inntek thungen pa pen Paulang i min tap hi pah in a maw. Unau teng om ding ahih manin amau ten zong a bang ngen nuam ka hiam cih leh i nu i it leh, Bungkok Niangsuan in a, a lai khakna nuan a thu mang nung ci, a thu mang ding. I dam, a dam laitak a thu mang bek hi lo. A mi om nawn kei hang i nute, i sih dong i pate a thu a kimang thei hi. Bang hiam cih leh a hoih lo khat peuhpeuh ahi zongin vai khat peuhpeuh sep ding ciang ahi zong, ka nu om leh ka nu in hih ka sep ding phal ding hiam? Ka nu om hi leh ka pa om leh hong awi ding hiam? Hih ka kampau, hih ka gamtat, hih ka sep ka bawlte ci a mate i phawk den ding tua thupi hi. I ut bangin a omsuk, i ut bangah hi. Hih bangah ka om pen ka nu in hong awi mah ding hiam? I pu i pate pau leh kha nei mui nei in na om leh zong mate a kha a muite in hong awi mah ding hiam ci a i lungngaih ding a, a sih khit nung nangawn a, a khasiat ding kampau, a khasiat ding gamtat, a khasiat ding a tuamtuamte i zat khak loh ding tua pen tate tungah i kiphawksak nuam hi. Khat veivei tak ciang a, amah si, ama thu le la teng khempeuh sisak in a kimangngilh kha thei. A sih lai-in kikap, kikhasia hi mah napi in, a sih khit tak ciang hih bang ka om, ka nu in, ka pa in awi mah na diam cih kilungngai kha lo thei ahih manin a, tua pen i sih dongin a i lungngaih ding. Hih ci leng ka nu lungdam ding hi, hih ci leng ka pa lungdam ding hi cih pen na khat peuhpeuh i sep ding ciang, thu khat peuhpeuh i vaihawm ding ciang, i ngaihsut ding tak ciang, tuate ngaihsun tinten a, ka nu van panin a na lungdam nadingin bang hih thei ding ka hiam? Ka pa van pana lungdam nadingin bang hih thei ding ka hiam cih pen ya naute in a na phawk tawntung ding uh hehnepna cih zawhsa na mate. Tua in a kingen nuam zaw hi hang. In a tuni kong teel Lai Siangtho ahih leh, tua ciang Jesu in keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding. A sih hanga nungta ding. I Khristian upna pen si tawh man hi lo in a, sihna nungah nuntakna om lai.